Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesama keturunan dari rantau Jawa Pasisir Minang. Tolong katuan ke Mak Kati, Mak Yus Parpati dan lain-lain tuh Buya Kursila Jelita Patuluh bagai. Itu kalau ndak mengarati mengecek, jangan mengecek aja upahan kau orang. Membuat sasek aja, namudi-mudi. Menentu sasek loh. Membuat malu aja sana tuh bukaan coki Minang tuh buku kesaduannya kau beli baru tahu. Pengen tahu sana baso-baso sase nan kuangku Tarius dan Surang tuh nan aku tonton dari beliau tuh. Iku beberapa contohnya. Itu Ketumanggungan atau Sultan Paduko Jo Jatang Sultan Balun atau Datuk Parpati Sebatang itu wafat di bawah tahun 1300 Masehi. Ada ninyo itu di era kesultanan alon ado ke lah alon lahir bagai Aditya Warman lah itu doh. Sedangkan Aditya Warman nya ndak do kala datuk kala pengulu doh. Orang lama meninggal tu bagi kalau ada tua. Bagi cek lenyo membuat majajanan mau suku jam tanya aja tu cek tu nang kedua. Itu marawarna marawa tu ketauhidan tu basarah diri. Hitam, anan merah barani. Nang kuning tu keagungan aja jadi coba basarah berdiri ndak pernah kui doh barani. Capai keagungan tu. Indah kata li pusek larian makna dah bagi cek le tu ke bunuh budi. Tu tambah cek lagi. Nan ketiga. Itu kalau cara nan bahasa adat itu tidak bisa disagolongkan, ditingkatkan jo ceramah tu doh. Kalau curai bisa jadi. Jadi pemakaian bahasa itu kalau salah-salah nan mengecek nak mengerti nama nangan sase denyo. Tu tambah lo cek lagi luhat dan tuo. Nan di Pagaruyung gua adonyo kemudian do labih dulu ado Sultan Alif Khalifatullah sampai tahun 1409 setagak Sultan Alif Khalifatullah 1400 itu jo ndak ada nama-nama suku di sana tu doh. Asal tahu jo sana Pariangan tu runtuh gara-gara di kudetanya de nan di Pagaruyung tu maksud itu. Atu nan datuk batujuh datuk baralo tu nan di luang bulan inyo lo nan mengukuhkan orang nan di Pariangan nan labih dulu ado. Nyokukuhannya lo sampai kumbuah nan pangku ada sampai kumbuah. Tu nanti Sempur Kudus nan lebih dulu nado bangga pepojo kan kasar buku mengecek lai. Abu Dauda Taib tu kalau ndak mengerti mengecek naskah jangan dia pun di grup-grup apa Pagaruyung tu. Jangan diam aja lah barat dia lah dulu lelo. Kalau kuliah akademisi aja lah urus jangan cikarawi lo masalah adat. Kalau adat saja. Nanti ranah sara jangan baca campur lo ceramah tu jo ranah adat. Sara aja ngecek. Ikut dipaturuin mengecek adat, bahas adab. Dipaturuin mengecek adabnya, bahasnya budaya. Kan bati-hatian nama orang sana tu. Iku awak kalau kena tangan. Awak kau dalam keadaan tak siap kalau orang menyerang dan awak kau dalam diserang orang. Memintih sebelum manyui, mamaga sebelum sebelum merabah. Pijak tagok sebelum taban napu. Jangan dia baca lagi. Kodahan tu lah main pok rantiang tu lah mencucu ama. Jadi kalau indak jo nan betul dia cara mak kutubah tu nak mempan kayak gitu doh. Nyu duduk meropok. Si anak kamajan ka orang nan kamaja tu tatar dulu. Si anak ka ceramah ko tatar dulu. Jangan basi lemak pea jo. Iku lah ndak ada elok, iku lah ukuran baca ka negari negari ko masana. Ndak laku ke kalau kuangku tu doh kalau tak tu ndak ada do kalau dadu tu kosong kalau pengetahuan pemahaman tu karuh aja kusui jo manyase-nyase orang jo banyak istilah-istilah tu lai anang ka batu lah bapayan anang ka luhak nan tuo lah bagai mano ada luhak tuo nama Pariangan mengaku lo luhak tuo Payu Kumbuh mengaku lo luhak tuo Pagaruyung luhak tuo lo apa sabar aja tu nyo keluarga dari Sempur Kudus Malalu ni nah. Tuo jo mudo tu sedangkan di Moro Sabak tu lah dulu tu mah tu lo kita Warman kakak tu mah dek laki Indo jadi tu amak Ketumanggungan tu banyak nang kadang-kadang kita tahu duduk meropok pakai rujukan bercerita tu sana pakai bukti alam nama cikarau beliau pada masa itu ada sebatang panjang ciri ada sebatang panjang adat sebatang tubuh nang kadang sadari ambo gak kesas cek mah sana memaklum je lah kalau kejujuran tu ya bakal kasar sete. Cuman kasar kece ambo go ndak sagadang musibah nan urang sase dia kuangku we do. Kasar ambo sekadar kasar nak menyasean orang do. Banyak lai.
nan kanan dia pun tu nang kasana paham itu bahasa sana tu karuah juga kusui. Hati bodoh orang tu barang karuah baba siraman. Jalur kusui na bado ang orang tu paniang lah orang tu. Sasek lah orang dia. Piti je. Ceramah tu orang sasek nak peduli tu. Curai adat dak jale je pangkar bengecek je. Aduan bidang tu ke bidang sana. Itu kecik ente ke Muhammad Jamil ke Yupian Adizal Sial tu. Patea-tea aja mengarang buku tambah lo namu mudi ko menyingkuk-nyingkukan barang basah ya itu buku nyambi aja orang takarun tu mengango. Hati-hati sikit makai basuh tu masuk tu tapek-tapek. Menempatan basuh tu ditampeknya. Lah paham tu. Duduk koordinasi. Tekek keperlukan tu elkam tu seorang ni talok sama doi sandi dia lok ndak ya. Mod itu kecean. Nah, kalau talok atur jadwal undang nyo. Nyo ndak minta piti ke do ya. Nah, cuma kalau berjalan tu ya balai tapak bagi mengecek balai bibi aja pada Lampung ke Padang jauh ke sana kok urusan untuk bersama dan urusan pribadi tapi ya pun ndak marah pan lo piti 30 juta pada itu tu do. Dan metode yang pun ndak ceramah ketubah lo do 7 hari minimal duduk. Aku akan sampai barang tu mah kalau lebih berkah kalau nanti ya kalau nak munafik ya nak sampai barang tu dah. Lah jale lah tahunya kebenaran nantinya ingkar yo baru tu mah tu ndak botak tu dah. Makanya kalau utak tu sama je tangan je kaki di malah tak utak. Di malah tak tangan kecek orang. Aku tangan nah utak mah itu lah di malah tak utak. Harus tahu di malah tak utak baru dipakai utak tu. Di malah tak kaki kecek orang. Taruhlah utak di kaki dia. Ambil utak di kaki dia tu pakai. Di mana letak utak? Yang penting tahu dulu di mana letak utak baru bisa dipakai utak tu. Beko baca cari orang tu beko orang lah nama kecek kasar beko. Kalian tu dalam membuat musibah tu nang kasar. Kalau orang mengecek kasar sekedar kasar yang sana tu dek ibu dek sayang tu. Lah jeleh tu. Babi baranti lah ceramah khutbah tu lai. Duduk di masjid itu rutin aja orang secara rutin. Iko di masjid iko ndak selesai. Di masjid itu ndak selesai. Di balai adat iko basaran mode produksi. Ndak ada nang selesai cie lah ada mau pakat ndak ada nang di karajuan ndak ada. Di mana tak santi habar sana tu. Hah? Ndak kan selesai ke sehari 2 hari, harus seminggu duduk minimal. Baru ada mau pakat, baru jaleh ba acara memberlakukan mufakat tu. Menjalankan amanah tu. Ndak laku ke dembo kala buya kala LC sana kala pengulu rajuan tu balau sana tu ndak perlu ke dembo do. Kecek nang perlu lai mengadati apa indak itu nang perlu dembo. Akademisi bagai dosen lektor apa kala tasara di sana ndak perlu dak pakai dembo tu do. Nang perlu dembo lai mengadati sana pun nang dikecen ditanyo tu lai menjawe lai batu jaweknya. Kok tesis kok presentasi ala nama harus mode itu. Lah jale sana tu.